Assalamu alaikum, aijja Januari 4 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Border elakattú Mog bagir hañsé malfottor ókkol taráttu zorurot lagedde oinno sis ókkol foóñsai dibar ham ókkol elakai manúic ókkole gorédde híyan dehá giyé, híyanor babote kessú tarár zankari ókkol niyoli aiccé. Mondu cóororé Mog bagi ókkole kobza gorí félai baade hé zaga híyanot zorurot forede hár ek hoda malamal ókkol Bormar héntu aái nofailleyó Bangladecór címattu oboido bafe beci malamal ókkol farade asé. Hé malamal ókkol fargarade héçe bordarot tákaiya gerami elakabaci ókkole camel asé ar Rohingya ókkolo camel asé, yían zana giyé. Bordar elakat tákaiya kessú elakai manúic ziín címattu oboido bafe malamal ókkol Mog bagir hañsé foóñsade, híinor nam óilde ek nomborot Abul Foiyas, bafor nam Abul Bocór, thíkana óilde Anjiban, ward óilde 9 nombor. Dui nomborot Afsar, bafor nam Nur Islam, thíkana óilde Farir Bil, ward óilde 8. Tin nomborot Cáh Alom, bafor nam Sokir Ahmod, thíkana óilde Sofulla Hára, ward óilde 8. Sair nomborot Cuna Miya, bafor nam Akbor Ali, thíkana Goyalmara, ward óilde 7 nombor. Fañs nomborot Manik, bafor nam Halu, thíkana óilde Falanghali, ward óilde 7 nombor. Só nomborot Rasel, bafor nam Afala, arekkán nam óilde Doinna, thíkana óilde Falanghali, ward 7 nombor. Sát nomborot Solim, bafor nam Dudu Miya, thíkana Haçahali, ward 3 nombor. Ancto nomborot Bagainna, bafor nam Ahamodulla, thíkana óilde Falanghali, ward nombor óilde 7. No nomborot Bocór, bafor nam Ismail, thíkana Falanghali, ward 7 nombor. 10 nomborot Soidulla, dusára nam Soyukka, bafor nam zana no za, thíkana Falanghali, ward nombor óilde 7. Iín óilde elakai manúic ókkolor nam. E manúic iíne címattu beaini mal ókkol Mog bagir hañsé foóñsai dede. E Bormar hé saidottú yaba tablet ókkol aníyore e Mog bagi ókkolottu zorurot forede háiddo odde elacor odde oinno zoruriyotor mal ókkol Mogor hañsé foóñsai dibar ham goré. Endilla mal ókkol foóñsai dibar mamelat kessú Rohingyayó camel asé, ziíne becicca lebar hísabe estemal ó. Aró kessú kessú Rohingya sodori gorédde tarár namó ekkattá gorí zahér gorí diya zaibo. Endilla gorí címattu beaini Bangladecí manúic ókkol iínoré aini karwai gorónan zoruri odde ar hítara e dóronor Mogoré mal ókkol foóñsai dilé ar Mogottu yaba tablet ókkol Bangladecót aner héen óile e manúic iíne tiyar lalosor mazé hóti foóñsadde yían, yíanoré nozor rakón saá buliyó mozlum Rohingya ókkole hoiyóre aiyér. Foittí bosór Januari 4 tarík loiyóre Bormar azadir din falon goré. E bosóró Januari 4 tarík loiyóre Bormat ziyól foijjé de 5866 zon maincóre ar bidecí 180 zonoré, mut 6044 zonoré sáza maf goríyoré eriyé diyé de yían militerir torfóttu zahér goijjé. Decór mazé siyasi hodi odde inkelabi hodi ókkoloré bad diyóre baki kodi ókkoloré eri diyé. Ar e saidottú Rohingya kodi ókkoloré sáza fura gorí baade yó Arkan raijjot lorai soledde yíanolla házar házar Rohingya ziyólot táa foijjé. Ar taráre Borma mullukor mazé yó sári dibálla hukumote cesta no gorér. RRB Sóiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.